Oedd o'n lyflu jyst gweld yn gymaint o bobl wedi dod at ei gilydd, o oedrana a cefndiroedd gwahanol, a medru cyd-drafod syniadau pawb yna yn amlwg eisiau gwell dyfodol, eisiau gwneud rhywbeth i helpu'r blaned, lot o drafod, ti'n gwybod, prosiectau ynglyn â tyfu bwyd, neu ella sut allan ni deithio yn fwy gwyrdd a meddwl am hefyd sut i ynysu tai a lot o syniadau, pawb efo syniadau gwahanol. Dyma peth mwyaf diddorol oedd clywed pobl eraill yn siarad o lefydd gwahanol, o na gymuned bywd yn siarad ynglyn â sut oedden nhw, ti'n gwybod, yn taclo newid hinsawdd, clywed beth nhw'n wneud yn fanno. Jyst dysgu gan bobl yn arbenigwyr hefyd yn rhannu gwybodaeth, Keith Jones efo ynni, ac yn sôn sut oedd yr ymddiriedolaeth genedlaethol yn taclo'r broblem. Dwi'n meddwl bod o'n gyffrous ofnadwy bod na sôn am sefydlu Partneriaeth Dyffryn Peris. Mae yna un yn Ogwen a mae hwnnw'n gwneud gwaith ardderchog a ti'n bod o ran cadw economi yn lleol, cyflogi pobl lleol, tyfu bwyd yn lleol a prosiectau ran trafnidiaeth a bysys a ati, ti'n gwybod, a beics. Wedyn gobeithio fedra ni gael partneriaeth yn hunan yn y dyffryn yma. Dwi'n meddwl bod wir angen. Mae o'n dyffryn eitha rhyfedd o ran mae gen ti dipyn o bentrefi, ti'n gwybod, a dyn nhw ddim wedi cael eu clymu'n hawdd efo'i gilydd, tysa ni medru cael rhyw fath o rwydwaith beics rhwng y pentrefi, fel bod y plant yn medru beicio o Llanrug i Brynrefal ac o Brynrefal i Llanberis yn rhwydd ac yn saff. Dwi'n meddwl fydd hynny'n exciting iawn.